sithole into efana nemese. Amalungu enkonzo zoluleko nawenkonzo yesipolisa enze uqoqo engaphungisanga kwiziko loluleko iSun City eGauteng phezolo. We do not believe that Councillor Gwamanda and his team have the requisite skills and capability to resolve the deepening governance crisis in Johannesburg. Imibutho yoluntu phansi komfelandawonye iJoburg Crisis Alliance iza kungena kuqhankqalazo ngomgqibelo imemelela ukuba alahle esikhundleni uKabelo Gwamanda njengosodolophu waseGauteng. Malona Makhaya khongozelana uVimba wangokuhlwanje. Omabonakude iPlaystations iMakeup neketile sezinye zezinto ezingaqhelekanga ezoxuthwa kwiphulo lokuqoqa kwiziko loluleko iSun City eGauteng. Amalungu enkonzo zoluleko nawenkonzo yesipolisa enze uqoqo engaphungisanga kweli ziko phezolo. Izinto ezingekho mthethweni ezoxuthiweyo ziquka icuba, imela, izikere, kuquka nee-cellphones. Umkomishinala uMakgothi Thobagale uthi onke amabanjwa afunyaniswe nezinto ezingekho mthethweni aza kujamelana nengalo yomthetho. Bezalelwe yinje endlini iboshwa zaseGoli izolo ebusuku njengoba ithe zithi ziyalala kwaqhamuka ojele behambisana namaphoyisa kanye nezinja bezobhequlula laba behlala khona. Ukhomishana wezokuhlunyelelwa kwemilo kuzwelonke uThobagale uthi ke basathukile namanje ngezinto phone sithole incingo sathola into efana nemese izinto ezingasetshenziswa ugwaza. Lesikhulu esiphezulu eminyangweni wezokuhlunyelelwa kwemilo sithi ke kodwa bazowukhomba umuzo notshwala labo abatholakale nalezi zinto. Sicondisa igwege zabo umthetho uyasivumela ukuthi sibabeke icala. Ukhomishana wezokuhlunyelelwa kwemilo kuzwelonke uqhube wathi ke akhona mazambana abolile okungojele abasebenza lapha ababandakanyekayo ekutheni lezi zinto zingene ngaphakathi. Ezinye zezisebenzi zomnyango ziyathinteka. Kungalokho ke nabo masithole imininingwane efana naleyo siyabalandela. Abanye bayaboshwa. Iningi ke izinto abayitholile kufaka phakathi ke omakhala ekhukhwini imese kukhona ke neikere kukhona ke ugwayi kukhona ke insangu kukhona ke ama cellphones kuningi kakhulu okutholakala kanti usechazile ke ukuthi ke bazokuthatha lokhu bayokubeka ubengakabi ke naso isibalo esiphelele salezi zinto eshaqela washo ukuthi ke basazoyibala lezi zinto bese bephuma nenani elifanele uthi ke abanikazi balezi zinto ke bazojeziswa kuzobhalwa emakhadini ukuthi batholakale nezinto ezingekho emthethweni. Igama lami ke nguCalvin wakadludla endabeni zeSABC ngibika ngisejele eGoli. Imibutho yoluntu phansi iJoburg Crisis Alliance iza kungena kuqhankqalazo ngomgqibelo imemelela ukuba alahle esikhundleni umnumzana Kabelo Gwamanda njengosodolophu waseGauteng. Okukuzana njengokuluntu luphelelwe lithemba kubunkokheli bukaGwamanda lo mfelandawonye kwamemelela ukuba kuqwalaselwe ngokutsha inkqubo entsha yokunyuswa kwamaxabiso ombane kuphele nophazamiseko kwinkqubo yobonelelo ngamanzi. Isixeko saseGauteng silikhubalo kuqoqosho lwelilizwe kwaye ukhuphiswano lokuba ngubani olawule yona ngxowa lityebileyo lusaqhuba. Iqela lilawulayo liphulukene nolawulo kwiphondo laseGauteng kunyulo lwakutshanje, nto leyo ikhokhelele ekubeni kusekwe urhulumente wobumbano wephondo nosebenzayo kwesi sixeko. Usodolophu wesixeko umnumzana Kabelo Gwamanda we-Aljama sekuphele unyaka ngokweselulawulweni nangona kunjalo aya ekhula makhwelo okuba ehle esihlalweni. We do not believe that Councillor Gwamanda and his team have the requisite skills and capability to resolve the deepening governance crisis in Johannesburg. Further, the mayor and his mayoral committee seem to lack genuine concern for the well-being of Johannesburg and its residents. Hence our call that Mayor Gwamanda must resign and that a new leadership must be installed in the city. Kuhlatywa ikhwelo lokuba kubekho intsebenziswano phakathi korhulumente nemibutho yoluntu. Good leadership is nurtured by the citizens, the community within which they thrive. If you have broken leadership, citizens
look at yourself. Ndawonye wemibutho yoluntu uceba ukungena kuqhankqalazo ngomgqibelo kwiziko lesixeko saseRhawutini ngelokunyanzelisa inguqu kwesi sixeko ukwafuna ehle ngokukhawuleza idolophu uMnumzana Gwamanda. I-DA ihlabela mgama nokucela umngeni intetha kaMongameli Cyril Ramaphosa kwisizwe phambi konyulo lwangoMeyi kulonyaka kwinkundla yezonyulo okungaphandle kwendima edlalwa leliqela kurhulumente wobumbano. I-DA ityhola umongameli ngokusebenzisa gwenxa amagunya weofisi yobumongameli ukurhwebesha abavoti bavotela i-ANC. Uzo ngokuba ingaba umongameli wawasebenzisa gwenxa kusinina amagunya wakhe njengomongameli welizwe ukugayela inkxaso yi-ANC kanye phambi kwevoti ezikhethekileyo zonyulo ngoMeyi. Lo ngumngeni phambi kwenkundla yezonyulo emva kokuba i-DA yarhweca lenkundla ityhola umongameli ngokusebenzisa gwenxa amagunya wakhe. Each party, and I'm going to take the court to this shortly, has been addressing precisely the campaigning. Precisely, and they are fundamentally contested. So if a president, under the guise of his presidency, can simply address these highly controversial topics and say, well, I'm just addressing them as the president, and I'm telling you we've achieved these accomplishments, and that makes them not political statements, that would undermine the very purpose of the elections. I-DA ifuna lenkundla yohlwaye umongameli Ramaphosa ngomdliwo we-200,000 iqunsulele i-ANC voti zayo ngomyinge omnye ekhulwini. I-ANC nomongameli bangaphesheya bewachasa lamabango we-DA. The court can ask a rhetorical question. Why is this case before the court? If the DA comes here and says they accept the president's bona fides and they're sitting on the table on a government of national unity, is this a genuine legal case? And we submit that it is on the facts and on the law so weak one can risk saying it is a frivolous case. Sisankonyiwe isigwebo ngalomba yilenkundla. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi kazwelonke lwalonyaka zezona zincinci wakhe wazizuza lombutho oko wasekwa. Lombutho odlulwe ngomafikizolo umkhonto wesizwe party nothe wathatha indawo yesithathu kugqatso lukazwelonke nongumbutho omkhulu. Umalema uza kuthetha nabalandeli balombutho ngomgqibelo kumsitho okubhiyozela iminyaka eli-11 wasekwa lombutho eKimberley eMntla-Koloni. EFF ngalempela sonto lizobe libungaza iminyaka eyishumi nokuqala soloko lasungulwa leli qembu. Kodwa kube oqala kulonyaka emva kokhetho ukuthi leli qembu lingenzi kahle okhethweni. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi lokhu azange kuliphathe kahle leli qembu. The laws are the 29 May results. That is the only thing. VBS has never been our law. The scandals in Limpopo have never been my law. Kwezombusazwe uMalema uthi angeke bavele bashiye nje izintambo zombuso kumasipala waseGoli nowase-Ekurhuleni. Lokhu kuza emva kokuthi i-ANC ifuna ukushintsha indlela abasebenza ngakhona. They can give to their fathers those positions. We can't. For what? We have not done anything wrong. And then you just come, even unprovoked, you just go and say, no, we're reducing you. If we do that, it means we are disparate for positions. There is no longer a principle in that. Kwingqungquthela yangoDisemba uthi uMalema yena uyabuya njengomholi. Hey, yes, I'm available. Absolutely available. Anyone who comes to me, coming to ask me that question, they must know answer is yes. I will wait for them to come. Aphinde athi labo abafuna ukususa unobhala jikelele uMarshall Dlamini akakubone lokho kwenzeka. But I don't see why would Mbuyiseni and SG contest each other. If people have a problem with the SG, you don't character assassinate him, you don't vulgarize him, you don't disrespect him. Ngalempela sonto lo mholi we-EFF uzokhuluma kakhulu ngokuthi leli qembu lenzeni kuleminyaka eyishumi soleke lasungula nanokuthi lizobuya kanjani emva kokuthi lingenzanga kahle okhethweni. Ngingosamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithele. Omabonakude, i-PlayStations, i-makeup neketile zezinye zezinto ezingaqhelekanga ezoxuthwa kwiphulo lokuqoqa kwiziko loluleko iSun City eRhawutini. Amalungu enkonzo zoluleko nawenkonzo yesipolisa enze uqoqo engabhungisanga kweli ziko phezolo. Izinto ezingekho mthethweni ezoxuthiweyo ziquka icuba, iimela, izikere kuquka nee-cellphones. Umkomishinala uMakgotithe Warhale uthi onke amabanjwa afunyaniswe nezinto ezingekho mthethweni aza kujamelana nengalo yomthetho. Abahlali baselusikisiki nasesajonisi eMpuma Koloni bavakalise ukuxhalaba kukwanda kweziganeko zezixholo-xholo ngokwesini nokubulawa kwabasetyhini kule ngingqi. Okukulandela isiganeko sowasetyhini oneminyaka engama-30 ongunina wabantwana abathathu ekutyholwa ngelithi ubulewe lisoka lakhe. uNtombehle Mpinga udutyulwe wabulawa kwiveki ephelileyo ngelixa ekhulelwe umntwana wesine. Kusekho inkxalabo ngendlela uNtombehle Mpinga azothi angcwatywe ngayo. Ebehlala nomakhulu wakhe kwindlu yodaka. Kuvakala ukuba udutyule waze wabulawa ngulowo ebencuma naye. Udade bakathatha intweni. Ungumuntu ohluphekayo. Ifika siphazamisa kakhulu kwangaba umakhulu ohlala naye. Uthe wakothuka akakwazi nokuthetha. Kwangaba kunzima asali basongcwaba ngani. Oneminyaka engama-92 uTeyi Mpinga wadilizelwa indlu yakhe waze wasiyelwa esisilebhu ngapha kweminyaka emibini egqithileyo. Kwindlu kagogo yelapha bafika bayichitha bafa bathi bazomokhela indlu bebona kwikhaya kunjani senje bakulelale kunzima mntakwethu asinamigwaqo asinamanzi sila nenkomo emilanjeni. Kwavakalise inkxalabo ngabatyholwa abathi baphume betshaya. Ozala lo mntwana abuleweyo lisoka lakhe nalo ingcwaba lakhe apha egadini naye wabulawa lisoka lakhe azangikwenziwe nto indoda yabulala umama Ntombehle iyayabula siyabula naye sisela naye amajika apha esilento ayizange ibotshwe. Iseninzi kakhulu ubhuti wami instead of ba iyehla iyenyuka ubheka phambili. Yes, ugovernment is trying by all means ukuthi ayilwe nathi sincedisana naye ugovernment sezi-NGOs sinjalo. Osomashishini noluntu luncedise kweli khaya. Kakhulu no business abancinane. Xa engaba urhulumente engafuna ukusondela, mabakhaleze basondele ngoba urhulumente wethu uyasifeyila, urhulumente wabantu abamnyama, ingakumbi kwimizi ehluphekayo. Siyakhala ke mfowethu ngoba apha ekhapha ukangeni kwamuntu oza noncedo. Isenziso loluntu lizokubeka indlu yethutyana. Osolwa ngokubulala uNtombehle uzokuvela kwiinkundla zamatyala kungekudala. Ndingulwandile Mbulali esajonisi. Abahlali abathe bakhutshwa kwizindlu zokuqeshisa eGarina Rental Village batyhola umasipala wasePolokwane ngokwenza oko ngetshova. Umasipala ukhuphe abahlali abangama-88 kwiihostele zaseGarina nasesishego izolo esithi aba bahlali abazizalisekisi izivumelwano zeekontraka zabo kwaye seliminyaka bakwatyhole ngelithi aba bahlali bakwaqeshisa abanye abantu kwezi ndawo ngokungekho mthethweni. Lo mama uneminyaka engama-57 nocele ukufihlwa wafika eGarina Rental Village ngonyaka ka-2007. Uthi isivumelwano sakhe sokuqala sasisithi angakwazi ukuyithenga le ndawo ebehlala kuyo emva nje kwiminyaka emine. Uthi wakhwankqiseka xa ephinda efumana esinye isivumelwano ngo-2011 sona ke singenalo isolotya lokuba angakwazi ukuyithenga le ndlu. Uthi usapho lwakhe kuquka umama wakhe oneminyaka engama-85 lushiyeke lumbanguza lungenayo indawo yokufihla intloko. I was caught by surprise when we were evicted. My traumatized that they couldn't even go to school. We slept at someone's garage and we have been given a month to find another place. Umasipala uthi inkqubo yalo masipala yenkxaso abantu abaqeshileyo ukuba ezo ndawo baqeshe kuzo. Umasipala umentla esithi zilandelwe zonke izigaba ebezimelwe ukulandelwa ukuze kuthi ga ekukhutshweni kwabahlali. We're owing in excess of 200,000 plus on their rental defaults. We did a number of processes before we can come to
to yesterday's decision. Aba bahlali bakhutshiweyo bathe ngqe ukuya kwinkundla ephakamileyo yasePolokwane ngenzame zokufumana umthetheleli kule nyewe. Ilizwe loMzantsi Afrika liza kuba nejaji yokuqala yasetyhini oko eli lafumana inkululeko kwiminyaka engama-30 adlulayo okukulandela ukonyulwa kukaJaji Mandisa Mayo ngumongameli Cyril Ramaphosa njengejaji eyintloko ukusukela ngomhla wokuqala kuSeptemba walo nyaka. Ukonyulwa kukaJaji Mayo kulandela ukuthetha-thethana nekomishoni yezobulungisa kwakunye namanye amaqela ezopolitiko kwindlu yowiso-mthetho. UJaji Mayo uza kungena ezihlangwini zejaji eyintloko uJaji Raymond Zondo noza kuthatha umhlala-phantsi ukuphela kwenyanga ka-August. Okokugqibela ubephantsi kwesithathu epalamente umba wokusilela kwamasebe karhulumente ukuchitha imali abelwe yona. Usihlalo wekomiti yepalamente yenkcitho-mali uMmusi Maimane ukuchaze njengolwaphulo-mthetho ukubuyiselwa kwemali ngamasebe kunondyebo kazwelonke. Phakamileyo libuyisele kunongxowa kazwelonke izigidi ngezigidi zerandi emva kokufadala ukuzisebenzisa. Oku kwenzeka naxa ingxowa-mali yabafundi kazwelonke yambethwe ziingxaki. It must be criminal that departments are able to return money, notably the recent example by the National Higher Education, and ultimately the dilemma that we face in the National Student Financial Aid Scheme. Iqela iMK ligxeke imigaqo-nkqubo yezoqoqosho karhulumente. Nationalize Reserve Bank and tamper with its inflation targeting policy because it's causing hardships to households and impeding the much needed economic development. Nationalize the land. Ephendula kwiqela leMK unongxowa kazwelonke ukhusele umgaqo-nkqubo karhulumente wokujongana nokwehla nokwenyuka kwamaxabiso. Inflation erodes the purchasing power of the poor. The increase of prices erodes the buying power of the poor. Olu hlahlo lwabiwo-mali luvotelwe ngamalungu angama-244 xa kuthelekiswa nama-85 angaluvotelanga khange kubekho malungu angavotanga. Ndingulula Amamatya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Isipulelo mawethu okusipeleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Ndikubulisembukele ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho siwubona nanke umsingo omoya obandayo ungqongqoza phaya kumzantsi ntshona welizwe kanti ke lithe rholele ngamafu izulu kwimimandla esempuma phaya eMpuma Koloni KwaZulu Natal kuthi ga phaya eLimpopo kanti ke xa sijonga ngomsombukeli sabona into yoba uyangena la msingo omoya obandayo futhi uyishiya indawo xana naze phaya kwimimandla esempuma udala kaloku la mozulu emathumba ntaka phaya kwimimandla esentshona futhi namathuba entshizana ezithe xa Zansi ntshona welizwe nanke ke lamsingo moya obandayo oqala uxana naze phaya eMpuma Koloni udala ke la mozulu emathumba ntaka uqhubeka embukeli ngononophelo sikhona kaloku ezazibhaxu zenkungu ezilindelekileyo kwindawo ezekumntla mpuma welizwe wona kamaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into abanoko lithande lizulu ngo-11 degrees phaya eKapa lodumo ngelixa sesithobe evostile nasefredendal phaa koCalvin yakuthanda ubanda ngesithathu kanti ke nakwindawo esembindini welizwe thanda uba inkwankca yodwa ngokuhlwanje naphaa eMpuma Koloni amaqondo athande ukuba phantsi kakhulu liqanda nje ekaladokhwe naserhafu ngelixa ke thathisa ngeshumi phaya eMpuma Monti aphinde ke afudumale ngo-14 Qox phaya eMnambithi kanti xa sijonga ngomsombukeli kuyabanda phaa kwimimandla esentshona salivela futhe lo msingo moya obandayo awurhalela uba seSutherland nalapha amaqondo ethande kuba phantsi kakhulu ngesibhozo ngamashumi 20 aphindithini ngelixa ngu-21 Kimberley 20 Komani 22 eNxuba kanti ke phaa eMakhanda silindele u-19 ngelixa phaa eGqeberha silindele 20 kamnandi mawethu.